idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa sa kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Intayon rugyan nga ibasa iti pakasalitaan ni pagkayam tayong Monico, taga ano ni Monico, taga Napo, Badok, Ilocos Norte. Ayan, impatulod natin yung surat na ket kunana dito ay nakalawlawag nga kunana idi kan kura eko tekto idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tasang sangpet ni Alma dito'y balay itiday tanga sardam ti Friday kalpasan ti nasuruken nga may nga bulan na saan nga nagawawid agkas kasera isuna iti asideg ti pangisurusuruan ng eskwela elementarya. Oen maestra ni Alma nga asawak mangisursuro iti elementarya iti nadaya nga barangay iti ili nga pinili. Ti pinili nga karumo mitlaeng ti Badok manong nemi. Dati manong nemi nga karkarigatan ni Alma ti agawid iti kada sardam iti kada biyernes iti linawas. Nga manipod met idin ta adda mangidandanon kanya nga ni Alma nga asawak ket adda kano sa bali nga lalaki iti biag na. Pasaray mamindulaeng nga agawid iti maysa nga bulan nga nagbalinan nga agingga nga nagbalinan nga mamaminsan nga agawid iti makabulan. Ang ginggang manunemi anasuruken nga makabulan ket santo pala nga agaw-awid. No? Happy nga ta? No kakaiso na nga agawid ti asawak manunemi ija pala yung balay dagiti naganak ken kuana ti pagtarusan na. Nga isungarod ti ayan ti anak mi nga ni MJ. Kadagiti ngarod na katugangak ti mga aywan ken kuana ni MJ mano. Sipod addan bukod mi nga balay ken asasidag ijay apagbasaan ni MJ. Kasapulan manong nemi sa nga pulon ti tawen na. Grade 4 nan. Sa nga pulo ket 2 nga tawan sipod nagasawa kami kini Alma. Uhain manong nemi si Mangpet. Nadanon na kiti salas ni ay ni oy adda akon moni ko lakay anapay ko na. Simrek kadi siled mi manong sana sinirek ti may nga siled at sapsapulen na. Sapsapulen na siguro ti anak mi manong nemi nga ni MJ. Awang gayam dito ni MJ kinunana. Alis naman lang nga inakalain. Tadamat jay kurong-kurong nga usarek nga mapan mga alaking kuana. Imbagakmet. Ahanin, inaktulas sarong karan ng bigat. Awang gayam, nanganak no kan Monico amo kami nga dinak ilaklak amno di mo among agawidak. Kano agawidak, pasadag tarusak no ko iti ayan da nanang, ti ayan ti anak ta. Alma, umanay mitlatakit ka nanta. Wen, umanay mitlatak ka nanta tilinutok o rin saan kayo lakam. Nagabrawak ti marunggay nga nasagpaon tinaprito nga tilapia. Naimas ti tilapia ta, naala jay pakat kong screen, ija karayan. Agad sara kong tamangantan, kinunak, ngayon jaya. Mga turog akon. Maanggalatan, tenak maturugan. Kaya nadyak kayat ti madisturbo numabalin. Ulitek. Jak kayat ti madisturbo, Monico. Amok. Nga amom ti kayat kong asawan. Anong name
kano kayat ti maisturbo. Makabulan nga sa nga dinteng, nga nagawid. Sa nga ta nga mailiw kanya? Manong Nemi, nagsanaayak kakaiso na nga dinteng maturuken. Kanibaga na nga dinakayat ti madisturbo. Saan ka na? Saan nga ta nga mailiw kanya? No siyak Manong Nemi kat mailiw ak launayin ken kuana. Jakon malagip no kaano de dinaudi nga panagkanaig mi ken ni Alma. Uno pud no nga ta ti may dandanon kanya. Ngaddan sa bali nga lalaki ti biyag ti maestra nga asawa. Kanyak laeng Manong Nemi ket jak kayat ti mamati. May isa nga maestra ag lalaki. Oh. Jak kayat nga patyan Manong. Kapungtot ko ti tao nga mangibaga nga ti asawa ken addan sa bali nga lalaki nga kadendenana, lalaki sa bali nga lalaki nga mga apros, mga arakop, mga agek, mangkirab-kirab kaligid mansanas na kada mangmangan iti tilapia na. Ngayon niya ti kapapanan Manong Nemi ti ininot nga managlamiis ni Alma kaniyak ken mamanon nga gawin. Saan ka di ka nakalawlawag ang pudno Manong? Ngadan sa bali nga lalaki ti biyak ni Alma. Maramit nga dato ti may nga maestra. Manong Nemi, adangat na maestra nga aglalaki. Kayat kong palutputan itan Manong. No di ket jak pulos. No idi ket jak pulos pinalpalutput ti asawak no pudno ti may padamag kanyak kuno saan. Ngamita? Masapol a palutputek. Masapol nga pagsaritaan mi. Analapat ti amin. Masapol nga agsarita kami ti analapat ti asawak. Masapol! Simrekak edi siled mi iti asawak edi makapangan ken makadigusak Manong Nemi. Ket nakitak Manong. Nakaidda ti asawak. Nakatudo iti ngato tinatangsit nga barukong na. Awanen ti makitak nga brana. Ket agbinar tinangisit nga bikini na Manong. Nakasipsipukel de kiti lupuna. Mailiwag launahin ken kuana Manong Nemi. Nga oray imbaga na itay nga dinakayat ti madisturbo. Nga kayat kong isturbo ni suno Manong. Makamunditan mo niya't aramidan na. Basta aramidek kabuta mailiwak ket adda pagrebengan adda obligasyon na. Saan nga makapagkedked? Gabot agasawa kami. Inarakop ko. Inagkak, idinaduma-duma nga paset ti bagina. Ididamo Manong Nemi ket awan pa'y mangig ko nga reng-eng na. Ngayon may dadan, dagiti bibig ko iti bantay, dagiti doa nga mansanas iti barukong na ket panggap ko na kirap-kirap. Kunana. Pagustuhan nagsamit lang ti asawak nga maestra na kunak tina. Gabotado da nga magustuhan na Manong Nemi ti panangkirap-kirap ko, panangkagat-kagat ko, panangkinikinit ko kadigiti doa mansanas na. Dito'y kong imbayag Manong Nemi ti amin. Moniko, I miss you Alma. Sige nga, pagustuhan ka. Rubeng laing nga pagustuhan na. Pinagustuhan nga doa. Moniko. Manong Nemi ti panunot ko, masapol nga naralaingak ngem ti lalaki na no agpaypaysungan da lalaki na. Isang impabawak pa iti ulok Manong Nemi kadadani tinagbaitan digiti legs na. Nabayagan Manong Nemi nga saan ko naramanan dahito nga tilapia. Ada nga tangas agpayso nga tangadan sa bali nga mangmangan. Agpayso nga ta Manong Nemi adan sa bali nga mang sip-sip-sip. Kinunak Manong Nemi ket inamalak sa ko sinipsipan. Kinunukunot Manong Nemi ket ore na laingatong ipababati patong na. Inulit-ulit ko nga Manong Nemi nga kinunukunot. Ulit-ulitan naman ng ipangatong ipabahanat ti patong na. Moni ako.
Saan ko lang kinukunot manong nemi inyunit ko pa ngayon sirek ti dilak sa ko pinagkuti-kuti ti unig sa ko kawal ti dilak nakapapautak di ba manong nemi madlaw ko nga namin adu nga nalimpatok isu ket gabot ta mailiwak maten manong nemi nagpangatuak nagdimagasak iti barokong sa ko inamalan digiti lips na manon nemi kapag sumutan nga simrek tik dahito kubrak iti rawangan simrekan iti uneg ti kuweba munik ko pinaspasa kon kapag asidega kon manon nemi mapanakon si mabat pa iso na munik ko anong name dya ka mo no panagin ko na digiti asog ken areng-eng ti asawa. No panagin ko naman no saan, okay lang. At least manong name nakarausak. Na pantiiliw ko katambok manong name nga namin adumot nga na itayok isu. Maturog tan. Maturog kan. Ha? Maturog kan. Dahil tuloy ko matin di maturog. Agyaman na kasin. Ha? Ano to ko na? Agyaman na kasin. Una? Ita man palang mangigkulay ita nga. Awag mo niya. Kasin. Nga nagbaling nga kasin sinukit. No, edi damo ket agkatawa. Nawagan na kiti kasin. Nga nagbaling nga kasin sinukit. Ngayon ita kat saanin? Saanin? Gabot-apod no, nga nagbalbalikan. No, payag-peso nga adun, di kita nagbalbaliwang. Ngayon, tsak patsin, tinabayagan nga, mangmangig ko. Kanidandanon ta kanyak. Nga dan sa bali nga lalaki di biyak mo, Alma. Ha? Ano ko lang? Imposible yung samo nangig. No, di ka pala maturog. Oray na klabita, inaktisiyar. Baka kahit mo nga, ado di kita nasikin kapag salitaan ta. So, oray na. Sige. Orayan ka. Gabuta talaga nga ado di kita nasikin kapag salitaan ta. Manong nimi adda nga naburbur siya anak, ediday tanging bagati asawa. Baka no ado ka no, dagiti nasken nga pagsalitaan mi. Agpudno nga tan? Unoan niya nga tan. Pudno manong nimi ngagkasinsin kami ti asawa. Kade? Second degree kasin. Mayat lata. Mayat. Second degree man. Taag first degree kasin ti inana kende di tatang ko. Ngem nagkarelasyon kami, iti nalablabas pa'y, ngem agkabagyan. Tanuan niya ti problema na idi, tagbasbasa pa'y laeng iti kinamaestra. Siyak ti alisto manong naming asidgan na. Langro na idi, tagsinada iti kayanayat na. Ket siyak ti nang luliwak ang kuwana. When? Ana iranamot idi nga nagsina kami kada dinubiak manong. At dan nagkinaawatan dagiti puso mi kini Alma idi tamapan kami agboya ti sine. Wen. Nga magabuta, narabian kamin. Inyawid ko ni Suna iti balay mi. Ket gabuta, di maten kayat ni Alma ti agawid tamabuteng kada ginakanak kang kuana. Kapilitan nga nagsasaritaan min ti panagkasarin. Ket no pa'y agasawa kami manon nemi intuloy na lata tinagbasa. Aging gangadakelen ti sikog na edi tagturpos ni Alma. Edi may pasangayan ti anak mi manon nemi nagtik edi board ket nakarwara dagos. Aging nga nakastrek ka ng isuro iti elementarya ti ili a pinili. Nakipagnaed kami edi iti sidong dagiti naganak ken kuana. Ket dagiti katugangak iti nangayuan kini MJ bayat nga mangisusuro ti asawa ken bayat met nagtrabahawak iti talon.
Nakalpasan ti talo nga tawen, nakaiparakdar kami ti bukod mi nga balay. Ngayon nagtalined ni MJ ti sidong di naganak iti asawa. Awan ti sapulag idin ti kinaragsak mi manong nemi tapatsik. Ngay patpatignak ni Alma. Akasumet ti panangipatpatig ko kenkuan. Aging ga manong nemi nga ininot nga nagbalbaliw. Akas lasaanin nga mailiw kanyak, akas lapudno ti damag nga addan sa bali nga lalaki ti biyag na, akadandanan sa Japinili, iso nga manon nga agawid. Hindi makasublin ti asawa kiti silid mi saan nga nagidda ngem imabay kanyak, ngem nagtukaw laing iti iking ti katre. Bimangon akmat manong nemi kad nagsanggirak iti headboard. Anya te ko namitay? Pakiulit. Ana? Anya te ko namitay? Pakiulit kunak. May pamantian niya. Ti ko nam nga maidandanon keng ka. Alma, Jack mamati. Jackpat dyan nga maaramid mo ti mangalat sa bali nga lalaki di biyak mo. Gabot-apat check. Gabot-apat check ang matungpal mo ti karim kanyak. Gabota nagkinarita. Basta, nga ore no anya ti mapaspasamak, ore no supyatin di kinaganak kanyak, kinaganak keng ka, nga datat agasawa gabot kasinsinta karod. Kat nilaing patay ti mabaling nga mamagsina ka na ta. Ipatpatag ka unay-unay Alma. Amom dayta. Ken mamati ka sang kadi. Mamati ak mo niko. Ken ipatpatag ka met unay-unay iti. Ano to ko lang? Mamati ak ko na ken ipatpatag ka met unay-unay idi. Idi? Idi ko na? Oen. Ayat nga ti amok idi kat saan ngagbalbaliw. Ngam nagbidutak. Anya tikit mo sa wala, Alma. Di mo kunain nga pudno di kiti may dandanon kanya. Pudno ka di ha, Alma? Pudno. Pudno mo niko. At dan sa baling lalaki di biyak ko. Isuitan dayatek. Kaslakla na pleng iti day tangan ng ko manong nemi. Nagkintayegak. Akasla nagtupak ti lubong kanya. Di magsan ti barukong ko ket sinarapak akasla maatake ak. Ngayon mati sakit ko ti puso manong. Inalaw ko ti riknak. Kanakasaksakit ti barukong ko. Kahit ko tekpungtot manong nemi. Tarumbeng kumalaing kakapungtot ko saan ka di. Tarumbeng laing makapungtutak saan ka di. Nga gamatak kumati asawak sa kutong patungpaan, danugen, kugtaran. Nga po iti naramid na. Iti panangamin na mismo kanyak ngadan sa bali nga lalaki di biyag na. Ngem, inggawid ko dirik na. Kat nabuutak laing ang manong nemi. Ngagsagsangit. Naputak laing ngagsangsangit ak nga mga arakop kini Alma nga asawa. Muniko. Anya ti kay tasawan ti panangarakop mo kanya? Kaya di pa nagsangit mo. Di nakadi ka rimon? Di ka kadi makapungtot kanya? Nagbasolak. Inamin ko. Uy. Nagbasol ka. Ngam nakasagana ka mamakawan kayang kalma. Gapot ibat-patag ka unay-unay. Kedya kayat nga mapukaw ka. Saan ka kapungtot? Tati tao. Ngay patpatig ko kedya Ruben ka kapungtot. Saan ka akarimon tapat check nga nasulisog ka laing. Tao ka laing nga masulisog. Alma ipatpatig ka unay-unay.
Jakayat nga mapuka ko, jakayat nga marakrak, binangon ta nga pamilya. Laglag ipendeta. Agyamanak mo ni ko, numawatan na. Ket lalok manen nga inarakop ti asawak manon nemi insarden kon tinagsangit. Karing plastarmin tinaturog ti asawa. Nga si arako pakken kuana. Akas ladyak kayat amakarukat. Juan, naturog kami nga si arako pakken kuana. Kadyak kayat amakarukat isuna kanya. Kabigatan na manunemi nakariingak nga awanin ti asawak iti sibay ko. Naruwet pa'y laeng. Dikad kahit mga sawon nga nasapa nga nakariin ti asawa. Sinapol ko ti uneg kenruar ti balay mi ngem awan. Awan isuna. No kumata nag-interes ag idi nga nagsusuro nga nagaramat ti cellphone. Alis to kumaita nga kontakek no sa dinutayan na. Nga mawan cellphone kumano. Saan ka nag-interes ka nag-cellphone? Ngayon pa-check manong nemi nga adda isuna iti ayan dagiti naganak ken kuana tanapan na iniliw ti anak mi. Inobrak ti dati, inobrak dagiti dati nga obrak iti bigat, iti uneg ti balay, ken iti makapanganak. Simalog ako niti talon ti enak kabisitaan dagiti mulak nga laso na. Nasken nga agpadanumak ita kasapulan dagiti mulak ti laso na. Kasapulan dagiti mulak na laso na iti padanum. Iti sidong dagiti naganak ti asawak ti nagrubwatan na nga nagsubli di pinili tapno ituloy na ti trabaho na manong. Intuloy ko man ti trabaho ti talon at ipamatik manong nemi ket agawid tuwanen ti asawak iti balay mi. Ngem, saan kon nga nauray? Tano agawid dak ket agtarusak iti balay da. Aginggang iti bay sa nga bigat. Nasangilik ti kagawad ti barangay mi nga akin sektor iti purok mi. Kasla adda inyawat na kaniyak nga subpina kano? Subpina? Ape adda may sarb kanya nga subpina kagawad. Mas daw anak ngay mawat kan ng basa. Asin no tinangireklamo kanya karigiti opisyal ti barangay. Saan? Saan nga po doon na ito? Saan? Di ko makaglao kasta mo niko. Di ka aglao. Irekreklamo nak ti asawak nga da sa bali nga mabait ti biyag ko. Diyos ko. Ti pasamak ka dyak tupuros maaramid ka di papabasol kanyak ti asawak. Saan nga pudno na ito kagawad? Saan nga pudno? Manong nemi siya kung ti pinagbalin nga dagas ti asawak. Kahit na lang nga makaluban, manong nemi ti arabin na. Kahit na lang saan nga maimmoral iti panagtrabaho na kasmestra. Wais mo ti asawa ka mestra niya. Manong nemi, nagwaras dahi nga damag ti subukel nga lugar mi. Kahit ko kumanga ta kamila, iti asawak ti agsarita sakbay nga madanunan ti aldaw nga naikadeng nga panagsasangumi iti sangwanan di kiti opisyalis ti barangay mi. Ngem jak pulos dahi kaniti gundaway. Kinasarita dak dananang manong nemi kadi duwa kapsat ko. Ay, ati pundo anak. Kaya iso kong matibagam. Nanan, noan niya ti pundo, iso tibagam. Jak pulos maaramin ti mapabasol kanyak ti asawak na nang. Amoy na ita. Dawatem to, iti asawam ti pamaneknek. No asin no, iti nangibagbaga keng kuha nga ta babaem. Ken no asin no deta nga babaem. Masapol nga, dumatag dito nga babae. Tapos sino ko mga roti, babae nga dumatag. Idatagda kit awamet. Awamet ka na pudno ti amin nanang. Awang nga roti nasken nga pagtanagam, muni ko.
Ay, kung nagtupay ngamin nga agba nagakastoy ti amin. Tay di pa lang nga sumupyat kami ti relasyon nyo nga agkasinsin. Angem, anya nga rod, kati sumatan ti na masamak. Ipatpatig ko unin ni Alma nanang. Kaya pa-check. Ipatpatig na ba dito na punto? Apay nga di mo imbaga. Apay nga di mo ibagan to nga iso, tinalawag nga daaramid na. Nanang, saan ka de? Binaligtad na lang di kiti pasabak kahit na lang nga makalubaan. Agin dadalos ti kaga nga maestra. Isumatad na, aramid na. Inigkas ti mabagbagi na. Ano ni nanang? Apay sumat! Uy, datan to ti bagam. Ngembes nga si ka. Ngem di asawam ti adda aramid na ngaglalaki. Tay ko na kon, noan niya ti pudno, iso ti bagam. Bagam to iti sangwanan di kiti opisyalas, kaya di kiti umatendar, ngagsumbangin nga partido, noan niya ti kinapudno, lagi pa deta muni ko. Ngem jak ammo manong nemi, no apay nga itilikudan ti amin. What? Nga inanugot a mismo kanyak ti asawak nga dan sa bali nga lalaki di biyag na. Abinaligtad na ti amin. Nga siya kon ti pagparparangan na manong nemi nga damading aramid na. Kat inaramid ko pa lahing manong tinangsalik nip keng kuana. Gapo nga rod ti sobra a panagayit ko keng kuana. Gapo nga rod ta minamaag ti panagayit ko keng kuana. Nga maag da ito'y ayat ko. Gapo ka dito kayat na marakrak ti binangon mi a pamilya. Idag sasango kami ni sangwanan di kiti barangay opisyalis manong nemi inulit dang imbaga kanyak noan niya ti nakaayabak. Ket mismo manong nemi nga nagsaritan ti asawak kininsalaysay na ti maysa nga istorya nga ginaulbod. Kunana. Jak kayat na siyak amay sa nga maestra ket libliputan na ti asawak apo kapitan apo kagawad ken na dumapay ng opisyalis na dadtoy ken na kayo nga agsumbangan ka partido may saka maestra kalpasan na ket libliputan na ti asawak nasakit para kanyak data ti problema mi iti asawak jak kayat ko ba nga rumubrob tati kayat ko ket agsina kamin. O nagsina kamin. Nagsina kamin, aramidan ng tikakayat na, nga awanin ti bibiyang kupay kang kuwana. Kadakwada, iti babae na. Awamitin ni bibiyang na kanyak. Kat nawayamit latay suna, nga mapanasarong karan ti anak mi. Diyo lang mo, no kasano ti kasakit ti amin. Agasin nyo, adak, iti nakasilsil nga barangay iti pinili, amang isursuro, ngagtrabaho. Ket adamit ditoy ti asawa gagragrag sa kakadwan ti babae na. Ano saan siguro nga iti mismo nga balay mi ti pagpapasan na ket adda pay posibilidad na nga iti taltalon nga mismo nga mapandumanon ti babae na. Manong nemi dagiti nakabatbatad nga imbaga ti asawa. Iti panang baliktad na dagiti pasamak. Naglayang nga gistorya ti asawak manong. Maestra manong nemi nga nalayang nga gistorya ang parparbo. Nga misumat tinigas ti mabagbagi. Simong batak met manong nemi kato ko, saan? Saan nga po nun ti papabasol mo, Alma? Amo ti Diyos! Diyak to pulos maramid daytang ipapabasol mo. Amo kidagbuteng ti Diyos. Amamutak apo nga kalugarak. Apo nga kalugarak, amamudak. Nasingpeta ka tao. Di unay maununi. Awan ti mandi nga bisyok. Ni uminom iti arak, kanagsagarilyo, kadyak pa'y pulos inaramid. Sa ita, ipabasol ti asawak nga dasabali nga babae ti biyag ko. Diyak to pulos maramid da ita apo. Saan? Saan to? Inanawadak manong nemi pinagtalnadak
gabot na nagpukpukawak. Karing karigatak nga insardeng ti panagsangit ko. Kaya di agsaumanin ti asawak, idi agsaumanin ni Alma. Adadamanin ti sakit, ken panagsangit ko Manong Nemi. Diya mo, lalaki ti kinataok, ngam naglaingak ngagsangit, idi ang guntawan Manong. Kas pamaniknek, apo, inasar ko ti sangwanan nyo, tinaduktalak, kani dinaodi, ngay sa saronggar ko, iti asawa kini balay mi. Dagitoy nga agparis, nga underwear, iti may nga babae. Nakita ka na sa lapay, iti uneg, ti banyo mi. Saan nga po na ito? Saan kumat nga rod nga kukwa dagitoy nga nalawa? Saan kumat nga rod nga nakukwa dagitoy nga tanalawa kanyak dagitoy apandi? Kendakil kanyak dito nga bra. Ket gabuta saan ko nga kukwa? Apay nga adda dagitoy nga naisalsalapay ti uneg ti banyumi apay. Nalawag una po nga adda babae nga mapmapan iti balay mi. Adda babae ni Monico. Saan? Sana po doon eta. Awan ti sa bali nga babae ti biyag ko. Awal. Anong Nemi naglaing di asawa ka maestra? Nangalaan na nga talaga tayo ng lawa panti ka ng lawa bra. Napan na nga ta ginatang uno binulod na nga ta. Pinagtal natak manen Manong Nemi ket inulit-ulit ko lang tanging baga ti kinapudno nga awan ti sabali nga babae ti biyag ko ajak tumaaramid ti bang lipot iti sagrado a kasarbi ti asawa. Apo kapitan, ket daduma pa yung opisyales ken apo nga di maray kayat ko ngagsina kamin kinimuni ko nga asawa. Adda ko makasarwatan nga pagpinirmami nga duwa. Pangaasiyo, tadya kon kayat pa iti makiden na tikas kengkwana nga babaero. May sak nga maestra, sakit agbabahay ti asawak. Ket adda impakita ken impabasa da kanyak nga kasuratan Manong. Ngem jak pulos kayat tinagpirma. Ngem jak pulos kayat tinagpirma kunak, tadyak kayat ngagsina kami. Kadawan ti mading inaramid ko Manong. Ngem bigla nga simawat ni nanang ko. Kinuna kanyak Manong Nemi nanang, ay! Kahit mo saan na kan nga kaya ti asawam, ipapilit mo agad din ti magem. Busta hindi pa ilaeng nga supyatan mi ti relasyon nyo. Tagkasinsin kayo nga rod. Kahit itataad ng rason tapno, agsina kayon. Agpirmakan mo niko. Kanibagam tipod no. Nga dahit nga babaeng, maestra nga babae, nga isot at dadakas nga arabid na. Nanang, saan nyo may bagat? Dahit agsardeng kayo. Anya agsardeng? Anya ti sardeng ko? Kunakeng ka edi. Nga no, anya ti kinapod no. Kaya isot ibagam. Iti sangwanan dagiti opisyales, iti sangwanan dagiti tao. Imbaga kung di kinapudno, nga unti sa baling nga babae di biyag ko, ket tigar kinapudno. Nga dahit nga babae, ket isut ada sa baling nga lalaki di biyag na. Di mo ka di baga? Sumarding kayon ko nagnanang, sumarding kayon. Makita yung kakapsat. Timakdar nga nagsangit nga nagarte ni Alma Manong ako nana. Makita yung kakapsat. Langig yumet. Siya kung ti pilagbalinda nga dakes. Siya ka nakasingsingpet nga maestra. Siya ka damading aramid na. Diyos ko, tiyak maramid na ita. Saan to? Naglaing kat ng draman ti asawak Manong. Diya ka mo Manong Nemi ti nagbalin na katakrut ididay di agundaway. Ngayon kasanong nga rod nga ibaga. Nga inamin, nga inanugot mismo ti asawak nga dan sa bali nga lalaki di biyag na. Ket awamet ti gigamak ang pamaniknik. Tsakbat nga rod amo nga noon da ko cellphone ko edi ket in record ko di baghana. Di mayat ko ha?
Ken sigurado lakit di manong nemi nga saan nga anugutin ti asawak ti amin no pa inanugot na kanya gidin. Ngem awam met ti ebidensya. Manong nemi saan nga nalpas dayta nga problema iti na minsan ken namin dua nga managsasango mi iti sangwanan ti opisyalis ti barangay mi. Wen. Diya kayat nga anugutin ti pamabasol ti asawa kanya. Ken jakmet may baga nga iso ti addamadi nga aramid na. Ken jakmet kayat ti agpirma manong. Ngem, kaday di may ikatlon nga gundaway apan nagsasango mi na alukoy din direk nagpirma iti kasuratan. Api ko man di mo kayat? Ha? Api ko man di mo kayat ngagsinata? Kat saan ka nakayat? Gabuti pa nang liplipot mo kanyak. Amuti Diyos, Alma. No kasalungi patpatag ka. Napod nung ipatpadag nak. Ha? No napod nung napatagin ka. Apay nga liplipotan nak. Samon nga ulitan pa dayta nga pamabasol mo kanyak. Ipatpatag ka. Kadyak tumaramin dayta. Kat no dayto man ti pakaragsakam. No ti pakaragsakam kinisot panagsinan ti dalan na. Ipaay ko kayo ka dayta nga pakaragsakam ken ragsak mo, Alma. Ti ragsak yo. Awan ti pagdanagam. Tagpirma ako ni ti kasuratan. Ha? Tagpirma kan? Ay! Rumbeng laing deta. Tapagan anum kumapay nga rod ti babae nga di mata mayaten ken ka. Simawat manin ni nanang manunay mi. Kaya apay nga nasken pay laing nga ayate iti kasken kwa na. Sumardeng kay nanang. Nalpasin ti amin. Napirma ako ni kasuratan. Tapno malpasin na ito yung eskadalo nga. Tapno malpasin na ito yung eskadalo. Nagpirma ako. Nagpirma ak nga rod manong nemi katbayat. Nagpirma ak. Kastaon iti panagarubos na iti luluak. Ken kastaon iti sakit amarikriknak iti kaunkat. Ngayon para man lahing iti pakaragsakan ti babae nga patpatag ko. Kanim patag ko iti napod noon ay. Ibturak ti amin. Agibturak man. Ado dagiti mga ibagbaga nga siyak ket maag wano laglag gapo wano ado tagko na nga siyak ket maag wano laglag kanu nga lalaki tanadaan iti maag nga ayat apay kano nga ipalubos ko nga siyak tinagbaling nga dakas apay nga jak sinublat nga indarom isuna nga iso na tipudno nga damadi nga aramid na. Apay ka no? Aday tamatisang kaibaga ni nanang kanyak manunay. Hay! Monica! Mabalim mo nga buweltaan day dyan nga dakas ken manglilipot nga asawam. Baybayan nyo nanang. Ano nga baybayan ako nam? Si kantubat ngamin, laglag ko neng maag. Sige nang. Bagay iti kayat yung latangin baga kanya. Tas ang kadingan dito iti kayat yung ti panagsinamin. Tas ang kumang rumbeng nga nagasawa kami, nagkasinsit kami. Ti panagsina yo katrumbeng unay. Ngem dyan nga rod kinapod no. Hanakalawlawag aday dyan nga maestra akasinsit mo ti addamadi nga ramid na. Inurom mo. Tapno maikat isuna ti panagbestrana. Ha, gunggunana. Saan nanang? Anya nga saan? Tawad ti pamaniknik mo? Huh. Nakalawlawag dagiti mga ibagbaga ang karubada nga dadlalaki nga kadandada ni Alma iti pagkasaraan na abalay iti asdag ti eskwela nga pagnisuruan na. Maraming daneta. Tadangarutan nga suratan nga nagsina kami. Hindi pa ilang araramidan na. Hindi pa ilang awampay tinagpinirmaan nyo. Kat aramid nan. Kaya naadaid din kadandana ng lalaki. Uwan amok nang. Amok. Ngayon no ita, ti pa nagkutik. Ti pa nagreklamo.
naladawin ti amin. Gapot ag gago ka nga men, maag ka, laglag ka, horpe ka bay. Sige na, sawin nyo ti kahit yung kasawin kanyak. Imo okay lang. Uwan, ano gotek? Im naaramid ko ti amin, gapot dinalaos ka panagayat ko kini Alma. Inik kakisuna, iti waya-waya. Taday tati pakaragsakan na. Itid ko keng kuwana, no anyaman ti amok ka pakaragsakan na. Iti lukudan, nga gragragsak isuna. Nga madahak, ngagsagsagaba. Saan nga mali ngagsagaba, basta lakit agragsak laeng ti babae, nga patpatig ko unay, nanan. Linuloko. Awanan ti masaokpay keng ka, muni ko. Di mo mat amot agtong palita. Noan niya ti kayat mo, kat isulatan, ti patpatungpal mo. Iso nga awanin ti masaok, kat makamu kang ruden ti biyag mo. Karahaw. Lima atawanitan, tinapalabas, sipod ng sina kami ni ti asawak manong nemi. Sa 15 maten ti tawen ni MJ, nga oray no, saan kam unay ngagdenden na ta iti sidong dagiti dati nga katugangak ti ayan na. Ngem suportara kisuna. Ano kailiw ko isuna ket innak pasyaren. Adamadlet ta ited ko ken kuan nga para iti allowance na. Ken pasarimet manong nemi igatangak iti namnama ika magustuhan na nga arwaten. Adu dagiti mangibagbaga kanyak nga Muniko, awan ti serbi ti gagat, no awan bakat. Tipod nung manong nemi, kat intultuloy ko, ti gagat ko iti talon. Ngagmula ka rin na dumado mga produkto mi, kang ronan na unay, ti tabako, lasuna, bawang, mais, agraman pagay. Jakli bakayan manong, ado digiti ornong ko. Naging teresak laengen nga nagaramat iti cellphone manon nemi gimata nga akon ti cellphone ko kan nagpaisuro akon. Ket kaputad naging gatang ko nakagatang tinapindas nga cellphone. Nga isumat ita iti nakangigak iti dayto nga programang medical man laeng so nga nagsuratan. Takayat ko man nga may basa ditoy nga pagkasalita ket mangeg digiti padak nga listeners manong iti entero nga lubong. Nga do, ti mangibagbaga nga ti kanong klase ti panagayat ko ket maag a panagayat. Kasta nga ta. Adon, di ka nagbaling nga gagayim ko sipod addan cellphone ko. Kana, idi addan Facebook account ko manong. Adon, di ka nagbaling nga gagayim ko. Adon, di ka namit ko kada kiti gagayim ko ket sang kaibagada kanya. Nga mangpili akmeten no asino ti kayat ko akaden na akas asawa. Tanong addan sa baling asawa ti dating asawak, rumbeng kano laeng met ngaddan sa baling asawak. Takarbegak kanumet manong nemi ti agragsak. Kentab no addamet pangipaayak kadigiti bunga ti kinagayat ko. Ngem ti sungbat ko manong nemi nga intelekon ti amin iti Diyos. Ano addan tuman sumangbay nga sa bali nga babae ti biyag ko, ket yamanek unay. Nga magingga ka na gitoy, ket awampay ti dimteng, saan pa nga dimteng neta kapasit ti biyag ko iti kalman. Ngem, dumteng tuman, dakil unay pagyamanek. No intun ka ano nga dumteng, neta ti sakam mo, manong nemi. Barbaring man, ito nga malem, ngayon panangipatangatang, panangibasam, karito nga pakasalitak, kahit adan to na kitay umawag ka niya. Tapno kayat dati makigayem. Uno, no adaman di kita agkursunada iti langak. Agit sabi ko tadan tumatlaing manin kasukat ni Alma iti biyag ko. Nasaan to kuman, nga agararamid ti madi. Dato nga tatibungat at kasinsin nga nag-asawa. No saan man nga nagbalin nga
abnormal ti anak da ngem ti relasyon na tinagbalin nga abnormal. Kabutad dan sa bali nga lalaki ti biyag, ti kasinsin kong inasawa, rumbeng kanumaten ang mga alak ti sa bali. No asino, kaninton ka no, nila nga po Diyos ti makaigad deng manong. Dito nga ron, manong name iti pakabuklan, apaset ti pakasaritak iti kalman, ajak to pulos malipatan. Kaya kaya manaklaunay, iti anos mo nga nangibasa, kaya't sabi ko nga, tadamat na ibati kang adal, liliwag ang pagsarmingan ti biyag, karigiripadak nga nakipag-idikal man laeng. Tuwing nga dagyaman, kapag kaya mo, muniko, iti barangay na po, Badok, Ilocos Norte.